Nyob zoo na, nyob zoo rau lub sij hawm tav su rau nej sawv daws dua thiab yom. Tav su no ces kuj ho rov qab tuaj tim lawv no, tag kis no twb ho tuaj thiab tab sis mas lawv ho tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab no ces thiaj li ho rov qab mus tsev ces ho rov qab tuaj txog no. Tab tom lawv cov nkauj nyab nraug vauv los yog tias tub ntxhais twb tuaj txog lawm thiab yom. Tab tom lawv ho yuav npaj rau mov noj. Tsis tau noj mov ces txawm rau los rau ntawm no rau es los noj su yom. Es peb rau tau mov ces sawv daws los na. Peb tsis paub sawv daws npe thiab ces, dej ces ntshe sawv daws yau tes ces pug nram nab kauj nrad xwb na. Peb tsis muaj thoob ce dej los. Sawv daws yau tes nrad thiab xyuas tim cov fej xiav xiav tid na. Cov fej tid daus dej tid yau tes tso los noj mov. Tab tom tuaj txog lawv tab tom rau mov noj, hau taub tsuag thiab nqaij nyuj hau. Koj nyob ib hnub no li los? Lawv tus ntxhais tus vauv twg? Tus hnav tsho daj daj, tus siab siab ntawd koj. Nej ntxhais, nej tus ntxhais yog tus twg? Tus twg? Ob tug twg na? Tus ntxhais yog tus pem hauv ntej los nram qab? Kuv lam nyob no kuv laj tau paub cov ntxhais no. Lawv yuav ua los, cov poj niam txiv neej los sawv daws los es, cov poj niam ces los zaum rau thaum rooj sab pem toj no na. Los zaum rau thaum rooj sab pem toj no es, cov txiv neej ho zaum ib thaum ces cov poj niam zaum ib thaum thiab. Hnov lawv hais ib qho tias ho ua yam li tsis yog, ua yog yog no los. Ua li yog lawv ho ua li no. Hla neb kiag na. No yuav kom yog thawj zaug pom lawv yuav noj tshoob ntseeg ces lawv ho ua li no. Lub sij hawm no peb rau tau mov lawm peb yuav los noj su, thov koj los muab tej kab mob kev nkeeg, koj los kev txhaum kev phem kev qias nyob rau tej zaub mov, tseem muaj ko taw tib si, muab koj lub chim tso rau tej zaub mov, kom peb txhua leej txhua tus txais tej zaub mov noj kom noj mus yeej mob yeej nkeeg, noj mus kom muaj zog khuv kho ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. No lawv cov ntseeg, ua rau lawv cov ntseeg no ces kuj ho muaj kev thov Vajtswv thiab yom, ces qhov li hais dhau los tas ntawd ces kuj yog lawv ua tsaug tus Tswv Yexus ua ntej tso sawv daws ho mam li los noj mov thiab no, ces nrog sawv daws noj ua ke. No ces lawv sawv daws tab tom noj mov na, coj kuv tus me nyuam yaus tuaj. Koj tsis pais hauv tsev koj, ib tsam ces lawv khoom koj. No no. Khib dwb tiag tiag li, coj me nyuam tuaj ces zoo li no xwb tiag, tsis tau tes ib qho me me hlo. Dij, tsis pais na, tshav kub kub ntuj na. Los kuv pais pog lawm. Ib no koj phob mas tsis tuaj no. Muab hais los tias lawv cov tuaj ua hauj lwm no los kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. Muab laij los tias tag nrho cov pab noj noj zaub noj mov, pab noj noj mov ntawm no ces kuj yog cov tuaj tog tod tuaj nkaus nkaus na. Poj niam ntshe, poj niam ntshe ze 20 leej, txiv neej los ntshe peb 40 leej. Ib yam npaj thib peb mus ua peb xam maj mus 60 leej. tua a di ma dwb heev lov. Ơ yog, thi dwb heev lov. Cas hnov. Thi dwb tiag tiag. Noj noj, koj puas pov tseg? Khib dwb los kuv twb tsis yog tus zov thiab kuv twb tsis pom kav liam. No ces lawv kuj ho tsis ua dab tsi ntau noj thiab, lawv ua yam li cov ntseeg xwb ces lawv kuj ua fawm thiab ua noj npua thiab noj laj thiab noj hau kiag no yom, ces noj yooj yooj yim xwb. Cov no yog cov niam tsev sawv daws tuaj tog tod tuaj, tuaj noj mov tas thiab ces sawv daws los nyob npaj, yuav npaj rau tag kis xwb ho cov niam tsev sawv daws los kuj tseem ho yuav npaj hmo thiab na. Peb cov me niam tsev nyob tom zos Nab Thuais no tseem yuav npaj hmo thiab ho. Lawv cov tuaj tog tod tuaj ces tsaus ntuj lawv mam li npaj, los sawv tham pem pawg lug no. No ces kuv ho tuaj mus xauj lawv ib teg zoj xwb, xa ib qho tshuaj mus rau ib tug niam laus, nqa mus rau kuv tus niam laus tom lawv zos xwb thiab ces lawv twb ho noj mov tas li kuv tsom rau nej sawv daws saib ntawd thiab yom. Ces kuv ho yuav los pais tsev pais npaj mus do qos thiab na, mus do qos ub saum kev tsheb kawg thiab yom. Peb ho sib caum pais do qos ke thiab, ib chim ho mam rov qab tuaj thiab seb lawv ho ua hauj lwm li cas. Hais tias yuav tuaj pab no tab sis lawv tuaj coob kawg nkaus li thiab ces ntshe lawv mam li ua lawv hauj lwm xwb, rau qhov lawv tuaj coob thiab. Yog lawv tuaj tsis coob mas kuj tuaj pab thiab tab sis lawv tuaj coob coob ces kav liam lawv mam ua lawv. Ces ib chim tsaus ntuj seb ho puas tuaj li cas, yog ho tuaj no los mam rov qab los tsom rau nej saib, ho tsis tuaj no los mam li sib ntsib dua rau tag kis na. Es nrog kuv mus do qos ua ke na.